Engka jancinna Puang Allah Ta'ala, "Fazkuruni azkurkum." Makanya Puang Allah Ta'ala, "Ingerang, wingerang tokki." Jadi makanya sahabat, gampang ni sebenarnya ko meki ningerang Puang Allah Ta'ala. Asal tuli ningerangi Puang, ningerang tuli itu Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tentu malewa riengkalinga makkada, engka metto tu dua perlu sebenarnya tu riingerang. Ipaddibola ri lalenna paringeratta. Nomoro siddi, aja laloki nengka mallupai Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Magai, sebab Puang Allah Ta'ala de tu napaja rumingerraki. Bahkan Allah itu sibuk mengurus hambanya. Walaupun sibuknya Allah itu tidak boleh disamakan dengan sibuknya manusia mengurus tugasnya. Sehingga idi atae sebenarnya tassalaki, bahkan ancaman besar narekko engka kita kalupa ko Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iyanatu perlunna namo to mabbicara, perlu tokki maringerang. Seandainya ditanaiki atau kasi untuk alena Pak Anggota Dewan, saudara saya ini, kekanda. Karena luar biasa ini Pak Anggota Dewan, pammasena Puang Allah Ta'ala. Tapi ko makkeda de metto gaccau ka ko Sidrap. Tapi saya yakin insya Allah. Engka tau baca sangadi siruntuki napodaki makkeda alhamdulillah. Maccana tau ko sikolangnge, ipammasena tu Puang Allah Ta'ala. Esso wenni kasi usujuka willau doang ri Puang Allah Ta'ala. Jadi namu tu to mabbicara perlu tokki simata mappasanre ko Puang Allah Ta'ala. Apa kapang takkalupa pole yasengnge Puang Allah Ta'ala, nauzubillah min dzalik. Ina cuma maromo tauwe talliwa-liwa mabberekkada, talliwa-liwa mappakau, kan narekko takkalupa ko Puang Allah Ta'ala. Jadi kan banyak terjadi, Pak. Makanya wita setang, ini tu kan coba di Bapak Galuh, riolo pada riolo. Kan sudah. Wih, acana na toko sikolangnge, saya ini na lupa. Iya. Demi toga, gampang itu rasa beli. Macam mana? Ah, iyana makkingi ini baru mau takkalupa ri Puang Allah Ta'ala. Tapi insya Allah, iya kutu mari mamutu tulu maringkalinga, imma kita takziah, ada pengajian, Pak, insya Allah. Namo mabbicara tuli mappasanre to Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Oto takarong, pabbirina Puang Allah Ta'ala. Alhamdulillah. Tuli engka ro lisu, tuli sukkuru, ero pabbirina Puang Allah Ta'ala, pabbirina Puang Allah Ta'ala. Tidak justru mengandalkan dirinya sampai lupa pada Allah. Ini. Nah, iyaro maringerang ri Puang Allah Ta'ala, engka jancinna Puang Allah Ta'ala, "Fazkuruni azkurkum." Makanya Puang Allah Ta'ala, "Ingerang, wingerang tokki." Jadi makanya sahabat, gampang ni sebenarnya ko meki ningerang Puang Allah Ta'ala. Asal tuli ningerangi Puang, ningerang tuli itu Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itu luar biasa. Apalagi tabe, engkaki hadir okkoe, de lainna banna pammasena Puang. Makkita-kitaki pammasena Puang, maringkalingki sibawa madeceng pammasena Puang Allah Ta'ala. Tidak katanya pammasena Puang Allah Ta'ala, semua. Saudara kita dari Makassar sampai ke sini, itu pammasena Puang Allah Ta'ala. Lampena lalengnge nola eganna oto lewa siluppa. Tapi pammasena Puang bisa hadir dengan selamat. Semua. Saya tadi dari Pinrang, kembali ke Massepe, istirahat sebentar, meluncur lagi kemari. Pammasena Puang Allah Ta'ala. Hadirin wal hadirat yang dirahmati, sini teman-teman bikin kayak ini. Mungkin kira-kira biasa tinggal juga cerita naro. Engka ro biasa tau kasi melo mabbalu bembe. Gangkanna kaneppo bali bolana kino tu melo sappo, na saya tu melo mabbalu bembe. Makkeda sappona ro bali bolana, akkada-akkada mano ji, insya Allah, nasa insya Allah bembe makkatenni pasa yolo. Aga pi insya Allah kalau pasa yolo ke bembe makkatenni. Makkeda bali bolana, oh iya, Pak. Depa narapi pasa ku siluppui. Itu na ko bembe itu na ko siluppu. Tapana. Sila de cuma bembe na gangkanna leppo mana bembe. Engkani lisu lari tama maccino kuro yo bolana. To makkutanai. Aga tu, siaga boli la bembe? Naseng insya Allah, lappa maneng. Iya maneng akan insya Allah. Lappa maneng. Sini pembelajaran. Oleh karena itu, sini teman-teman lebih ke hadiri perluna ero simata paddibola, paringerrangi ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alena mana degaga kenyai. Itu. Yang kedua, aja laloki nengka mallupai yasengnge amateang. Nah, magi na perlu yasengnge rasa mate, sebab amateangnge adalah simata. Bahkan iya amateangnge memang ko perlu yagguri memang ni matewe. Nasaba anu manessa. Iyapi tu magguri mappalari oto, namoni tagguru mappalari oto, yakkamani tu oto tetap mate. Kan begitu. Tapi iya amateangnge de'na cocok. De'gaga atanna Puang Allah Ta'ala napalaba cuma nennung. De'gaga. Mopi ko hiba'na, mo anggota dewan. Ustaz foto tu ya. Ini ustaz yang juga. Saudara saya. Jadi, amateangnge itu mana sih sini, teman-teman? Makanya ada banyak cara mempelajari itu. Belajar untuk mati. Sampai yang terbiasa berikan dan perampi guru tak makan aja lalu coba-coba yang mau mati, ko dia kamu guru mati. Perlu yagguru mate sama kayak anu manessa ini, tidak. "Qul innal mauta alladzi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum," kata Allah. Podangngi Muhammad, pada engka maneng ko tu massalang amateangnge mulao massanro. Massalang amateangnge mulao rumah sakit, fa innahu mulaqikum. Naduppaiki amateangnge. De' nakkeda Puang Allah Ta'ala nalellukki, betul ko nalellukki kau, de' mungkin silellung. Naduppaiki, kita bilang. De' ayo. Nappa itu amateangnge tabe, aja lalo kita liwa-liwa merasa dirinya muda, seperti anak muda. Iya. Iya, amateangnge ni nabbicara toga tauwe, napada aga sennaro, amateang makkeda, matoa pi pada lokai. Iyatu lokai matoa pi teppang. Iya amateangnge de' nappile umuru, de' nappile wettu, de' nappile ruang. Itulah kehebatan yang namanya mati, tidak pilih umur, tidak pilih tempat, dan tidak pilih waktu. Makanya engka silalona jaji namate, engka nappa SD namate, SMP namate, SMA namate, perguruan tinggi namate, S1, S2. Katoro maderri tau mangingngi mitai, uppanna mate. Ya, mungkin ada hal yang lain sehingga maka dia uppanna mate tau ini. Tapi pasti akan mati. Mulai tidak. Ya. Saya tidak perlu sebut namanya. Dulu ada orang teriak di puncak gunung. Oh, puncak gunung itu apa? Kegani naseng Puang Allah Ta'ala, suroni malaka angka kae. Saya tidak perlu sebut namanya. Saya tahu betul itu orang. Ceritanya tetangganya, guru kolang cepe, copo la bulu. Kegani naseng Puang, suroni malaka. Turun dari gunung, masuk rumah sakit, mau pergi mentah. Dottoro e siaga coppa risse makkeda de' gaga marigaga, macani boro-boro peddi otaknya, pada akhirnya kembali mau kena kau mati. Nappa itu amateangnge sini teman-teman lebih kengki hadiri. Ai takkeda bali simukka, tania naseng sappa amateang tu tania. Tania kecelakaangnge sappa amateang, tapi amateangnge sappa saba' nalalai tena mati. Tapahang ya? Ulangi pemeng. Amateangnge sappa saba', iko lolongngi Puangnge mate atanna, buarengngi saba'. Nama silolong tidak-tidak makkuni, ko melo ni Puang Allah Ta'ala, tali magalaka, tali macuitar, tali macawa-cawata. Melo Puangnge malaki, nappa leppongi oto. Kan begitu. Maderri kakajeng itu tidak, nasibaka itu cocok ni, naleppo oto. Itu. Inilah pentingnya dipahami tentang takdir Allah. Bapak Ibu, saya sering cerita ini kejadian. Kejadian di Parepare, seorang ibu cerita sama saya. Iya, nak ustaz yewe, ya tak siang ini sama tu, majjama ku rumah sakit, setiap pagi diantar oleh bapaknya, pokoknya ini antar bapaknya ke rumah sakit, dia kerja di rumah sakit tipe C. Sekarang kan sudah tipe B. Dulu majjama ku kasi, magi nengka wettu de' siseng gaga kesempatanna bapakna mancari, padahal dipanggil tukang ojek. Barusan mangojek, kecelakaan. kecelakaan dan meninggal dunia di tempat. Coba bayangkan, Bapak yang hadir, umur 21 tahun. Udah kasih. Engkani ero naero malaikat lisu poko sama Pak Polisi, engkani ero polisi ero lapor koro, makna kasi, makani, magi Pak Polisi, nakani, anakta kecelakaan dan meninggal di tempat. Engka naseng lurengi. Terus, itu naseng pangojek e, engkani naseng wamangkang ko kantor polisi. Makanya iyaro kasi amma'na ro almarhumah, taddampengka kasi, aja mutikka pangojek, ina tungka iya tu. Okko metto mi tu monro paggarisi'na anakku, okko metto mi tu. Angka metto mi tu naseng. Aja lalo kasi mutikka itu pangojek aja. Iya, engka tu anakna, engka benena dan sebagainya. Jadi makanya polisi jadi kali dia, dua dulu kasi. Iya, ina tungka itu. Nah, itu anakku naseng, de mi nappitangi Puang Allah Ta'ala, makanya dia okkoi matu mati. Itulah rahasia Puang Allah Ta'ala. Ya. Jadi tania kecelakaan ini sappa amatiang, tapi amatiang ini sappa saba, nah, lalu ini tidak mati. Pabeleng ini sama kayak kecelakaan ini mati, iya, mati, mati. Aja lalo masuk sunat, kalau mulai jauh, apa kecelakaan apa mati. Tapi itu rahasia Puang Allah Ta'ala. Makanya kita sekarang mau bilang haji, de naweddikki makkeda malolo mopa, pole kacek, amang malemui, kolesterol amang, asam urat amang. Mega tau komplikasi kamu kasi tare mak lebih cukup tubuh. Engka mato tau silalona sibaki minum-minum kopi, lisu lo bolana, mapeddi bawah tanah mate. Engka mapeddi ulunna mate, engka matinro terus mate. Sudah banyak saya, pengalaman saya dalam, kalau sekalian memberikan dakwah takziah, saya ke Pinrang, saya sampai di mana-mana. Alhamdulillah. Iya, dengan berbagai macam sebab kematian seseorang. Tapi ingat, mati itu hanya satu, berpisahnya ruh dengan jasad. Dia mati di batu. Makanya tadi saya bilang kembali, agguru lagi mati. Keno di magguru mati. Iya tu mati ini masih nasurung matinro. Ri wettu melota matinro, agguru memang. Mulai matu engka mamo masih sella kunia pada kena jeni kumi matinro. Ajeni ni matu jolo. Ko perlu ditoki ko kamarae. Sudahkah Anda berwudu? Itu. Papparingerrang, baik ko tomatoanna jadi tu bawa hari. Jadi mami seng ustaz, engka matu tomatoa iya. Itu. Iya nang ita pena macoa umur e, pena marommo te takkalupa. Pena macoa umur e, pena i marommo ero manessa de na manessa parengkalinganna, de na manessa pakkitanna. Coba. Jadi aja memang talimu ke nomor majini. Dari itu itu majini artinya apa? Ada cengette ye. Kan begitu Bapak bilang tadi. Saya alhamdulillah mudah-mudahan bisa istiqomah. Mudah-mudahan bisa istiqomah. Apalagi mungkin jarang ini kalau bola, dia si bola, WC jarang nih. Artinya, kalaupun tabe, ko majini ke WC, kalau di WC itu ada kloset seumpamanya, ya, ada tempat buang hajat. Sebaiknya kalau harus di situ juga dulu, oh, ko pun jadi majini ki, ada tertutup pintu ko majini ki. Oke? Ya. Ya, mana rekod itu kloset, ya, ada mana gaga. Iya. Tapi ya ko engka koro orang buang hajat besar, diusahakan buka pintu baru berwudu. Karena ini masih dalam perselisihan ulama. Nah, tapi saya minta maaf bila tidak perlu dipersoalkan. Iya. Yang penting intinya, ajinnya kenapa? Matinro. Peko cara majinnya, majinnya seperti minum sempajang. Iya. Peko ni ko metu kau Ustaz, ulangi. Mage. Masa attunni panaseki. Iya. Majinnya ki bemo. Kalau seandainya Bapak Ibu majinnya ki na matinro na materru mate, mati syahid. Wih, kanja. Itu. Puraki majinnya ko tidak ada cinampa, mengolo kiblae, ya ko sunnah Nabitta, elorangi maca qul huwallahu ahad tiga kali. Surah Ikhlas. Seperti menghatamkan Quran satu kali. Itu pahalanya tentu tidak sama. De napale ko pammulai alif lam mim seterusnya sampai surah Amma Yatasaalun. Dibandingkan ya ko qul huwallahu ahad bagi baca ketellu, maka ini lebih tepat. Nani laona. Engka masi male rikkuanna nasali mulo mangaji na baca bani ku Allah kata. Loni pandita mabbaca. Pak, mega to je bisa makkukue na lellung na nasuro tamma, Pak, mina pada tamma, esena tamma je ganapu. Mega to makkukue, Pak. Kenapa saya tahu, Bos? Karena setiap anak mau masuk di pondok, saya tes baca Qurannya. Mega anak kita lu tamma ini sebagai itu, itu biasa na saya palari mapa. Itu aja jengkok kue. Coba. Sudah surah Al-Ikhlas, Qul a'udzu birabbil falaq. Ya, satu kali, An-Nas satu kali. Kalau hafal Ayatul Kursi lebih bagus lagi. Setelah dibaca, tiupkan pada tangan, setelah itu usapkan pada seluruh badan. Kenapa mesti ditiupkan pada tangan terus diusap pada badan? Fa innallaha ja'ilun fiha barakah. Allah meletakkan berkah di telapak tangan itu. Oke. Nah, seterusnya hadirin wal hadirat dirahmati Allah. Makanya narekko matu loni liwu, tapi apa lama namo kapapa dan matinro, Pak, meni ko jiwi tappo nami maperai. Bismika Allahumma ahya. Bismika apa? Doa maka lagi ni tappo nami maperai. Baca dulu doa ini. Setelah nanti kita sudah baring, usahakan tabe. Itu Pak Guru ki, dia koto liwu, usahakan lani liwu titti kanaki. Komeni matinro. Titti kanaki, komeni matinro di. Titti kana. Kenapa kau Ustaz? Anggota mode. Suruh tuni titti. Terus digande mana? Nah, itu kami, kalau kami di matinro. Kami di matinro. Nah, ini cerita lah, kalau kami di pagau. Ya, boleh negara saya. Kami di matinro mana? Itu titti, nah, itu si kami. Kurang lima saya, boleh negara menu-menu. La ilaha illallah. Walaupun satu kali. Aja lalo tallupai la ilaha illallah walaupun satu kali, tapi tolong setelah baca la ilaha illallah tidak ada lagi bahasa. Ya, sebab engka curita mulai-mulainya ternyata udah pakai campuran aja. Ya, lebih bagus lagi kalau ada yang jadikan, jadi maksudnya mata sampai mata aja baca terus la ilaha illallah, la ilaha illallah. Mata terus matinro. Subhanallah. Mau pakai tasbih, mau pakai tangan, mau tidak pakai tangan, tidak ada masalah. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Iya, boleh-boleh sebab muji ceming. La ilaha illallah. Nia maki ada beneta, aja naji mono nak wi pun baca la ilaha illallah. Nia mesti ada. Makuru. Jadi, ula porto mi je, Pak, pura beli kulkas kawe. Tarung je, masenna jolo deh lah. Akhirnya kita masenna miro makan. Mani-mani teh isi ini, Pak. Laki-laki na pura mana kita beli baca pura pidi. Bara ini digaco baru. Ah, oke, ini doang. Cocok itu. Nanti nama. Ada juga kebiasaan orang tua itu, setiap kali dia mau tidur, dia cari tasbihnya. Engka tu itu tomatoa makkulo, Pak. Iya, pura kan inna mata sekolah kurang, kata laki ini, iya ke sini asal bini ustaz, iya namanya liwu bilang pila nasapa dia kan ini. Iya, ini terus sudah menjadi apa itu? Jadi sudah istiqamah. Iya, dia kan liwu lah, sekolah naruntu bilang-bilang, iya tu gila suruh, anak tu gila suruh, sapa kan bilang-bilang, bilang, mina liwu. Jadi, sapara kajo pakkakka ko ini nama tinro. Itu kita pakkakka ini sapa ko ini tinro. Pak terima kasih. Coba ganti dengan tasbih. Iya. Ah, diusahakan ini yang saya baca. Ada seorang ulama besar ahli tasawuf mengatakan, nigi-nigi tu dibaca la ilaha illallah ri wettu melona matinro. Yarengngi matu pallomo-lomoang nabaca ri wettu melona mate. Ini penting, Bapak Ibu. Magi na pentingnya, niga misseng ko to mati pallawangeng. Tania ko bolata mate, degaga tuntungi. Iya, sebenarnya makanya sih ko boleh mate, bene ini sekali makanya ko boleh mate. Ini persoalannya, kita lagi ko boleh mate. Makanya engka napagguru-gurutta, siapa yang selalu membaca ini, insya Allah dia mate ko tania ko bolana. Laqad ja'akum Rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum, harisun alaikum bil mu'minina raufur rahim. Fa in tawallaw faqul hasbiyallahu la ilaha illa hu alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul arsyil azim. Nelorengngi gurutta ibaca sungke purata massempajang mangaribi sibawa subuh. Makkeda gurutta, iyako tabaca iyaro tamangalakengngi, insya Allah masih Puang Allah Ta'ala, de tamate ko tania okko bolata. Sehingga ayat ini diberi nama ayat wuju ri bolana. Magi na perlu, saudara sekalian? Itu. Makanya ko mungkin bolata mate. Daripada mate malang ki, pada ketui, ketau mitau mate ko bolana. Apalagi ko bola baru. Oh. Ko engka tau mate, ko bolana bola baru, masih lagi. Salah baru apa dikasih boleh. Lo makkutana-kutana. Jadi engka lo boleh makkutana. Pak mate lakkainna. Bola baru. Makkeda nurena, magaga ji roti tau Ustaz. Kak manai. Nasala je mate punna bolae, nangka gare tommi tete makkedai, nasala-salai naseng pasanganna pettenna. Jadi, upodanni ero anak mulai lo bolae nurena ero to mate anakku, iya begitu mata siwani, malebba manammu pettengngi, itu hati-hati. Iya. Mapa ko makkedai bajawi tettonna bolata. Engka salah pasang adilinna. Tappa makkedai tabe bola batu bolaku. Tapi ku biasa ke bola batu turun di rumah. Saya minta maaf dengan sakit. Pun makanja ki pemahaman, pemahaman Puang Allah Ta'ala. Justru makanja bola itu ko jaji ni onroi mate daripada mate pallawangki. Tuh. Aja musalangi mate, bola aja musalangi bola. Idi salah, Pak, magi na macawe mana mate lappa mujama bolata. Contohnya ya, oh. Ya. Jadi penting. Ya. Jadi, tabe, aku ri laleng mate, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Iya ko tabbiasa ni itu, insya Allah. Samanna tu naringi paringerrang Puang Allah Ta'ala. Nappa ki tu melo liwu, tappa ki paringerrang la ilaha illallah. Degaga puang selainna Puang Allah Ta'ala. Engka to tomatoa wita, mabbicara ki Pak Tabe. Dia tinggal di Jeneponto. Kebetulan orang tuanya teman saya mengajar di pondok pesantren. Umurnya sekarang ini sudah lebih 100 tahun. Dia serah bilang-bilang, tapi mabbilang-bilang, mabbicara ogi. Degaga puang selainna Puang Allah Ta'ala. Kutu siro kasih desa ni. Degaga puang selainna Puang Allah Ta'ala. Oh. Engka tau tau runtuk ko Sengkang, sikirinya, sibini. Selalu itu saya baca, Ustaz. Pokoknya saya mau tidur, saya dulu, saya, pokoknya di mana-mana, insya Allah. Sidi mina sikir dia. Subhanallah, alhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar. Itu dia itu. Itu. Jadi ini penting. Mudah-mudahan matu polisi ni lu berata. Tomana na weddingngi ko tomena matinro, usahakan di saat kita tidur, sesudah baca doa tidur, baca la ilaha illallah. Aja na to maccerita. Mari, man kana akhiru kalamihi la ilaha illallah. Siapa yang akhir kalamnya la ilaha illallah, dakhalal jannah, dipastikan masuk surga. Ini penting. Seterusnya, Bapak yang hadir, keberuntungan orang yang meninggal ini seperti apa sebenarnya? Orang yang beruntung itu ketika dia meninggal dalam keadaan Islam dan beriman kepada Allah. Ini keberuntungan pertama. Ya, ko engkaki nappetotoro Puang Allah Ta'ala mate selleng na mateppe, keberuntungan pertama luar biasa. Magi sini teman-teman lebih ke hadire, iyaro amatengnge narampe Nabitta eppa rupanna te mate. Narampe Nabitta mukhtar hadir. Akhirnya Nabitta, "Wa minhum man yuladu mu'minan wa yahya mu'minan wa yamutu mu'minan." Ada orang lahir dalam keadaan beriman, wa yahya mu'minan juga, hidupnya dalam keadaan beriman, wa yamutu mu'minan juga, matinya dalam keadaan beriman. Ini kelompok pertama. Iya, namanya zakat kalimannya, tapi de'pi gaga ko nomor siddi, de'pi gaga, nasaba de'pa to mate, kan begitu. De'pa to mate. Makanya perlu dijaga baik ini. Ya, ijaga madeceng teppe'ta. Nasaba iya teppe' itu masuk muttama tu. Oh. Padahal silalo la tegi tamo masigi siminggu lanynyai. Magi tu sappo. Jadi sigi gawi tu mabbere jama, nasaga ni di minggu, jama-jama itu, ai lamai, mali. Anu jelas, minggu jama-jama itu apa? Nauzubillah min dzalik. Iya. Biasa kata sini contoh lebih kengke aja nih. Oh, kanja'na pakaianna luar biasa. Tapi tidak lama kemudian dibuka. Nauzubillah. Ih, magi itu berubah? Nasaba makkuasi makkukkue. Makanya iman ini jaga dengan baik. Bagaimana cara menjaga iman? Seringlah mendengarkan dakwah, perbanyak berzikir kepada Allah. Apa ini seperti itu lino bahasa tamanya termasuk iya, ya bisa yazidu au yanqus, bisa bertambah dan bisa berkurang. Iya. Tapi menjadi madeceng, nasaba iya biasanya to mateppe, iya pernah berhasil to mateppe itu, iya ko nabawai teppe'na lisu di pammasena Puang Allah Ta'ala. Iya ko makkokko mopa i, mega mopa tantangan. I, wedding jadi engka to bobiang hadir, iya riami dui, berubah akidah. I, meromo te mungkin berubah akidah. I, saya tidak tahu apakah keadaan itu kalau makkoro to pekko teppe itu manipi dan sebagainya. Iya, engka tau melo mi madisi masiga, berubah akidah. Melo sogi masiga, berubah akidah. Melo sogi masiga, berubah akidah. Macenne, macenne kuti. Menre gunung e. Millau asogireng Gunung Kawi. Ya. Boleh ka biasa tadi banding ko Malang, makanya sahabatku, minta mau rasa se Gunung Kawi, rasa Gunung Kawi namanya itu. Kenapa? Paling banyak datang di situ orang Bugis. Kadang orang biasa, lo millau asogireng. Iya, ko kan di situ na berhasil, di sini nasab ko mappangolo, tedong, bembe. Iya, iya makkedana, ogi mega lokko. Iya, kalau seddi lagi, Pak, ogi di deh. Kena tak mana, kan saya ini. Tuli ogi mana kali teppu. Okko Makkah. Magi ni pala-pala makkeda na sai. Aga ni lao di madari na pala-pala yo batu na balo kampung. Coba tuh. Tapi kan itu, Pak. Dulu itu Safa Marwah, enak kita di atas paling itu. Batu-batu itu kan. Mungkin pala ini sama ni. Madari ka kecap ini lalu kampung. Ternyata logi to. Maselfie logi to. Coba sekarang, yang gunting juga itu kainnya Ka'bah. Oh gitu. Wih, bising. Mega ladde dia rugi atau bising. Coba. Saya minta maaf dengan sangat. Hati-hati, Bung Hadi. Jangan sampai Rasulullah dia bilang, "Lu, ya tolong nama aku, berapa tahun Anda bisa nikmati kekayaan?" Tosukkuru, Pak, kowe rapi 70 taung umuru, tak tosukkuru. Lagi aku kene keadaan ini, kasih dah, cici, mati tahu, cici, mati tahu. Makanya tahu tahu, sama ada dirimu, macam macam gue. Lama sih. Coba. Melo ri tau madising masiga, maromo tu berubah akidah. Ada kesimpulan itu apa tu? Kalau mana sawira tu nerima deke. Magi na tu madising. Nena, ko aro. Tidak apa-apa Anda cari obat. Yang penting jangan sampai berubah akidah hanya karena ingin sembuh. Mega tommi tau berubah akidah nasaba melo'i masega malakai. Tadi cerita Pak ini. Jangan kasi. Ada itu macamnya nasa ini itu sana labo su. Asal nasa labo su dari beli apa digaga? Kalau nasa berusaha, nasa tak cocok, saya mau dia berusaha, tapi jangan sampai berubah akidah, ini bahaya. Nah, olehnya itu tadi sini teman-teman lebih kayak jadi pentingnya ipak di bola yasengnge peringatan kematian. Sehingga ya kuturingerrangi amateangnge berusaha ki pakanjaki teppetta. Barekkuammengngi mateki nasaba mate ri tengngana madeceng nasaba mateppe. Ina tu engka paddoanna pagguru Nabitta, "Allahumma inna nas'aluka bi husnil khatimah." Eh, Puang, pancajiangnga amateakku iye mate madeceng. Kegero mate mateppe. Selanjutnya ada juga yang meninggal dengan cara yang bagaimana kata Rasulullah, "Wa minhum man yuladu kafiran wa yahya kafiran wa yamutu kafiran." Ada juga hidup lahir dalam keadaan kafir, terus hidup dalam keadaan kafir, terus juga matinya dalam keadaan kafir. Ini bentuk kelompok kedua. Bentuk yang ketiga kata Rasulullah, "Wa minhum man yuladu mu'minan wa yahya mu'minan wa yamutu kafiran." Mereka lahir dalam keadaan beriman, terus hidup dalam keadaan beriman, tapi nauzubillah, mati dalam keadaan kafir. Hati-hati ki. Makanya biasa orang itu wajib masih ini, ibu-ibu e, engka wija-wijatta nariang Puang Allah Ta'ala, imma ki kallolo yarega anak dara, biasa moga tanda-tandai ro anakta. Ko tudang-tudangi pura irekeng manre-manre, kani anakta pole Juppandang pole kega. Tanda-tandai anakta, makkeda na engka je wija anakta masipoji-poji ro. Kede iye ma, kede pada-pada moki ga. Tapi biasa mo kita pulang anakta makkeda pada-pada moki ga na iya sipoji-poji. Oke. Bettuanna pada-pada moki ga, aja tammana makkibua ki laleng paru. Mudah-mudahan bisa dipahami, Bapak. Apa engka to tomatoa siminggu na engka pole Makassar, de na curita-curita ladde sipedang. De na kena kutanang-kutanangi maga mutu kuliah tana. Onrona, de na kena curitana, de nissengngi makkeda 7 taunni makkuliah anakna, de pada selesai. Kayak de, oh, ini bisa nih. Jadi mau dulu Juppandang. Maklum orang tua kasi tuli galu mi urusi, perlu dia cerita, makanya tabe. Bahkan biasa orang bilang ke iya, kau nggak pasa-pasa, makanya itu kau nggak pasa-pasa ini pulangnya anakta. De na marigi pakkuli-kuli, alingerraki tu nai. Di, pole ko engka biasa puji-puji nai, sappa itu pada-pada. Hah? Ih, betul pada-pada kenangi. Bangka cuma dari protes si kere tanya tu siapa mah kere siapa pada-pada ke dia orang pada-pada orang ya. Jadi, aduh. Betul pada-pada seneng. Insya Allah. Iya ko, wih, ko keadaan ni, Pak, tapi saya minta maaf. Mudah-mudahan de na pada pakkitanta. Iya, iya, wite iya, oke, samanna, na, sesa. De na pikkiriki sri muri. Iya. De na pikkiriki sri muri, yang penting madderumpu orina. Itu. Semua anu orina. Asal kamu bumbunna. Ah, nih. Coba. Padahal dunia ini pasti ditinggalkan. Yang menjadi persoalan adalah kullukum ra'in wa kullukum mas'ul an ra'iyatihi. Itulah tanggung jawab kita. Oke. Tanggung jawabnya. Makanya tinggal ini 10 anaknya, tanggung jawabnya. Iya, kalau tujuh malam mau 10, kau kampung sini. Enggak. Nah, oleh karena itu sekali situ, teman-teman bikin kayak gini. Takkurangngi lalo ye pekko carana, simata illau ri Puang Allah Ta'ala, saya yakin. Iya ko kamu kituli millau ri Puang Allah Ta'ala, makkeda, "Eh, Puang, aja lalo kasi tapamate ka ko tania ri tengngana madecengnge," saya yakin de tamate ko tania ko tengngana madecengnge. Saya yakin bahwa tuli illau, "Allahumma inna nas'aluka bi husnil khatimah. Allahumma inna nas'aluka bi husnil khatimah." Tuli illau ko Puang Allah Ta'ala. Magi na perlu illau? Nasaba iya lalengngewe, laleng manessa, laleng simata. Selanjutnya saya kembali kepada konsep awal. Keberuntungan pertama ketika orang meninggal dalam keadaan Islam nomor lima. Keuntungan yang kedua, adalah kalau orang itu, orang yang ditinggalkan paham juga dengan agama, sehingga de napaja nasaraiwi to matena. Ini keuntungan yang kedua. Engka nasaraiwi wija-wija dua, makanja pahanna, insya Allah tabungan dunia akhirat tu. Tapi iya ko engka dua wija-wija na de napahang ri agamae, nauzubillah, weddingngi mancaji lasa matu sedding munrinna Puang Allah Ta'ala. Mancaji sarai matu sedding munrinna Puang Allah Ta'ala. Makanya saya boleh berkata, alena orang tua kita, Andi Manni ini saya anggap beruntung. Kenapa? Sudah 40 hari yang kamu pemahami cara mengerangi. Diadakan seperti ini, saya yakin bacaan Fatihah kita saja yang semua hadir, itu luar biasa, Pak, nilainya. Bacaan Fatihah kita. Kalau Anda yakin itu sampai, insya Allah luar biasa. Itu. Makanya saya mau sampaikan bahwa saya tabe, de ya ulimu dari kulina puro baca Fatihah waktu. De ulimu. Oh, keko tekko kasi pole kampong tau. Iya. Pole Walile, pole Mangkutana, pole Palopo, sampai di rumah jam 2, jam 3. De ulimu dari kulina puro baca Fatihah orang tua saya. Karena saya berpikir apa? Namo melo baga tungka wettu, amo baca Fatihah tungka wettu, depa nasabandi batena makkuraga mala kisara wettunna tuo. Sama dengan orang tua kita ini. Iya, coba gare perse-perse, terutama di kami. Iya, coba kata ku melo dong, asera pulo, napa asera persen tu, Pak, dalam tua-tua, ini mana itu jadi jalan ini dulu. Ih, menilangi kapang kasi dena ni lolo, ya, ini anakna betul lolo. Katu kasi anakku pun. Kena buru madisi po, kasi depan yang kata, kasi po, itu kasi lo maku ya pun, tau tuntung kasi po, tampi po, itulah doanya orang tua. Nah, katai moto cara wenni. Iya. Makanya kalau orang tua kita sakit, tapi Anda diberikan kesempatan untuk lebih banyak berbakti. Apa itu ko madising itu matoa ini siaga itu pengabdian ko madising itu matoa. Tapi ko malasa ko itu merita. Niga monro, niga jampangi, niga de. Itu biasa kapan tengkalinga ceritana? Malasa mana? Napa itu lupa ni madoja, mak dari gini? Terlupa ni mai, madoja, salah mana saya? Kayak mati rasa di kamar. Pakai makna siapa ni madoja, nak tahu apa ni, ada siki siki ni. Pakai makna kero pula ni, nanti madisi, nanti dia pernah kero pun, ya sedih, masuk itu, ya, kamar, mana? Kamar isi nasi tu, 1 juta tu, Mak. Biasa si wani, 1 juta. 3 juta tu, Mak. Baru pa, putih, napa lepa. Maka dia makna ni, aja nama cerita, nak angkat tu balik mulai di mana lo, ko dia talai bi, siapa ni, Mak, doja. Napa tepung, Mak, anakna. Kali ke tu nak balik mulai di mana lo, lo, ko dia tanya, siapa ni ki, Mak, doja, salama ki, mana lo, lo, kalinya. Masih tellu penni, ih, dia tellu penni. Nappa ko yang ide, nak nanya tu mati, nanya nak. Ih, Pak, kata dari Madinah, Pak, tu. Kasi baku pura mangina, wa la ilaha illallah. Paketto-ketto, "Assalamualaikum." Tuli kau mati, makan, "Waalaikumsalam." Ini kita, weh. Tuli mani dah, "Waalaikumsalam, waalaikumsalam, waalaikumsalam." Kiro ita, enggak kaya kumumi na kaya, weh. Anak kupi ko ya, dia boleh bicara ni. Kita tu. Aku mari apa ni? Maka, mangi na. Laki ni pula mau lah seru-seru ya. Ko ni ya, mau laki na. Umur sisana baru biang hadir. Makanya dalam Al-Quran itu wahnan ala wahnin. Kata Allah, lemah bertambah lemah orang yang hadir. Ini mana jangan lupa anak ini. Jadi, na pole ngena nalo makkutanangngi na siapa ni mana jadi, de na lupa ni awak dijaki itu tu tahu tampuki. Lettu ki ujajiang. Memang nak lo, doja ki yang itu madoja. Padahal itu foto-foto dia lo kasi. Ih, ini bandi mau kali ini mau pak cerita tu. Mau kura-kura ni besok na emak. Pada na tojang, madon ni, pas satu ni. Apa waktu dasar boleh aku balik di dalam Malaysia? Aku rekam lagi di Indonesia. Selanjutnya hadirin wal hadirat dirahmati Allah, sini surga lagi, kira-kira ini. Jadi yang biasa ke sini boleh. Makkilo-kilo tu paling makkilo kawan ni ke sini segala kilo-kilo. Elonna terkenal ada tu hotel dulu. Ya Bilai. Ya, mau ke pesan TikTok. Aku waktu kali ya bela, Bu. Mati. Ini kan mau apa kapan? Iya, itu apa? Ya Bilal itu nama orang. Ya Bilal. Kenapa ada ya Bilal di sini, ya Bilal? Melo iya tomatoae pada-pada teppe'na Bilal. Itu doa sebenarnya, kenapa makkeda ya Bilal, atinrolo, itu sudah doa. Kalau mau dicerita riwayatnya ya Bilal itu luar biasa. Ipainrenni ko kasi'e, ipatuppuki tu batu lekke'na, pura sele bale pasi. Mau bilang, salai agamamu, iyarega usessako. Aga naseng, saya rela siksa seperti ini, yang penting saya tidak berpisah dengan agama. Ahad, ahad, ahad. Iya. Jadi, isessani de' melo salai agamana Puang Allah Ta'ala, selalu ikut kepada Rasulullah. Ini Bilal. Ada nata makkukkuwe, nappai HP, laga sempajangnge, lollo to matoa. Anak-anak bawang. Tomatoa, baru HP, Pak. Belum pergi disiksa dengan ini. Itu baru HP, baru televisi, baru elektron. Sudah kita terjajah. Coba. Jadi makkeda si umma'na, siaga waja matu na tellungesso, 3 juta mana sehena, benningi iya melo pakkinrengki. Cappu bo yonre maroki, daripada cappu inretta. Nappai terri ladde anakna, nappai ningerra makkeda, "Wih, luar biasa tu pale resona indokku biasa." Nappai borang. Aja itu naseng ampun, apa ko tanggung maddoja maddariki. Dia miti-miti sokro. Makanya inilah yang selalu kita perlu ingat, sehingga kita tidak mau berhenti berbakti kepada kedua orang tua sampai meninggal sekalipun. Dia itu pernah dia mappedeceng itu matoa. Dengan cara bagaimana? Doakan. Rabbighfirli wa liwalidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Apa ko tau ini tu i rennu apa lo lagi tu kata kebo tu kuma komi he? Ipisure matu to. Bacani Fatihah, baca surah Yasin, surah kuma komi. Kuma ini matu. Ya kena ini biji terima ngarang itu apa? Di kaki lima lettu. Ini saya selalu sampaikan. Saya di mana-mana bawa biar hati saya sampaikan ini. Itu doakan. Ko engka mattanengngi, naseng rampe guttaro, iya ko mattanengngi calla tomatoa ko alam barzah, tappa engka ana'na baca, "Rabbighfirli wa liwalidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira." Taddampengika kasi Puang, taddampengki to indokku amboku Puang, kamase to indokku amboku Puang, pada-pada to mate nampi ka wettukku biccu. Maka Allah hentikan segera azabnya di alam barzah karena ada doa anaknya di dunia. Makanya ini tutu itu, de'na gaga wedding malai saro to mate ko tania ditutu, Pak. Alena melo isuro, wettunna lagi mate, bennengngi wedding isuro massempajang to mate nappa lemma, iya to pernah jadi. Tapi de'na cocok, yolli maneng pakkampong massempajang nappa lemma. Kan begitu. Itu. Jadi doa. Sampai ada ulama besar mengatakan, siapa yang hanya mendoakan orang tuanya lima kali sehari semalam, masih dianggap durhaka. Coba bayangkan. Sampai ada yang bertanya, "Ya Syekh, kenapa saya ini dikatakan durhaka? Saya ini lima kali berdoa sehari semalam untuk orang tuaku." Maka ulama ini menjawab, "Betul apa yang kau bilang itu, lima kali berdoa. Tapi orang tuamu tidak hanya lima kali berdoa sehari semalam, tapi hampir setiap waktu dia doakan untuk." Belum sebanding. Nappa tabe, paddoangeng di wijae, baja pada paddoangeng tomatoae. Kumiki pahami. Mada bedana, iya ko tomatoae mi lolong wijanna, de'gaga pallawangenna sibawa Puang Allah Ta'ala. Itu kelebihannya orang tua. Makanya ada tiga orang itu mustajabah doanya. Dalam hadis, pertama, orang yang berjalan di jalan Allah. Tomelo lo Mekka, tomelo lo tuntu paddissengeng. Masalah mana paddissengeng itu? Anu paddoangenna. Ina tu yampengi pa aku masih, pi pallala tauwe. Ih, pallala. Biasa puang. Ipallala iku kui, sila pela pangi bolana. Ipallala ka tu jalan. Ih, nani waktu jambatan, nanti dulu, kenapa minjo tu? Engka si makkeda anak muri. Masih aja tinggi pallala. Ito ko takkure, takko aja, takko makkeda salai, mo lojo utara tadi ide jo, aga lo, tau, takko makkeda si salai. Ini kalau ke orang mau bikin apa salai. Iya, loki jo, ni ada lo tau. Ternyata iro yang Iya ko melo Makkah, magi dipallalang. Iya ro tomatoa, ko nissa Makkah, minri bali bolana Makkah, tapi siapa jokka, tapi annang, iya ko masa punya subuh. Engka maneng ko, ri laleng tajeng kasi ro Makkah lalo. Nappa leo majjama-jama, ayo naseng, sedampa-dampa ki sapua. Jadi tu Makkah itu doang ka sapua, usalama ulisu, itu doang tu kata boleh minri tu Makkah. Iya. Makkoro. Majjama-jama. Yang kata mau ke mobil, nanti mak beli bola, dia sisa beli bola. Nah, itu kan ya, itu majjama. Siapa tu yang majjama? Si kutu melo kita nak puluh selama kisah kuah minyak-minyak minyak. Itu minyak-minyak. Doang kau ustaz, iya. Doang kau ustaz, iya. Doang kau ustaz, kalau cuti mati Makkah ustaz, doang kau makan tanah bulu, mati kau suyuma, iya, insya Allah. Tapi doakan saya di dekatnya Baitullah, saya mudah-mudahan meninggal pada hari Jumat. Siddi mi to suro ka makkoro yalengngi sujadang. Daster. Ketemu lo doang ngalakan. Saya alhamdulillah tiga kali sudah menginjak kaki di tanah suci, semuanya gratis. Iya. Pammasena Puang Allah Ta'ala. Jadi saya ingatkan, jadi tabe. Kega niangka berarti temmelo doang itu moto lettu makkukue. Iya, kongka kode padangka melo doang itu moto na ko melo matinro, melo tulung aja taliu kode tapura telo doang itu moto. Rabbighfirli. Seterusnya. Malah tabe. Iya, kongka hadere iwanna wenniwe, na de namelo mattuju jama-jamanna. Iya najama, iya masolang, iya nakka, iya reppa, aja namelo massappa. Manoraki ko tomatoatta itu. Tak perlu jauh-jauh. Saya baca dalam kitab Mukhtarul Hadis, salah satu penghalang rezeki seorang anak, durhaka pada orang tua. Ini tabe. Jadi, lisu ka pemeng makkeda itu tomatoa, Pak, luar biasa. Paddoangenna tomatoa, ini oleh pappalidi tidi bije. Idi tomatoa milorungang, termasuk de'ga penghalangna matara paddoangenna, tomatoa mellodoangengngi wijanna. Temallala ri agamana Puangnge. Yang ketiga, orang yang dizalimi. Yasengnge dizalimi tau igau bawang. Ipulai yakkede-kede jadi gasalanna, ipaddiri jadi gasalanna. Hati-hati, molini lo dokter makko itu, Puang Allah Ta'ala mpala langsung itu. Iya. Iya. Biasa mani cerita Bapak biang hadir. Iya. Termasuk bisa biasa kan gore-gore tapi untuk mabal esa. Woi, tolari ya. Kau peseta, kata mau peseta, lomba duit. Iya, ini. Ini kapal ada laku di sini. Kesapur, melo kesabar. Iya. Teka masih ada pun mungkin pada di gora. Iya, cukup banyak Pak Mangoto nainya malah lah kan. Bawa lah kesabar. Artinya, pole ko engka to pakko kiro sabbara muki, bawa Puang Allah Ta'ala tu balinna. Iya, ko engka teppuki tu rinaseng iyala dalena. Rinaseng ko masih dia, dia kan makko itu siri, itu rinaseng iyala dalena. Cumi kalau kalau di kan. Naseng iyala dalena. Iya to maki to biang ngaji sabbara muki, bawa pole ko engka tugas sappo tahu. Iya, pole takkua, Puang Allah Ta'ala balinna. Jadi hati-hati ki, jangan sampai ada yang menzalimi orang, hati-hati dengan menzalimi orang. Puang Allah Ta'ala itu begini. Ini saya ingatkan. Nah, bolehnya itu tabe. Inilah usaha yang pertama, seorang anak yang ingin melihat orang tuanya bahagia, doakan. Doakan. Yang kedua, bacakan Fatihah. Jadi, ko engka kue sedding alena-alena matu jama-jamanna, Pak, tabe, tapamegai doatta untuk tomatoatta, satu. Yang kedua, ko masalah daleta pamegai sidekkata untuk orang tuata. Iya. Telo toi, makkeda, "Iya, pale ko tassala ko tomatoakku, tennapodo kasi pa naddampengka ro, barakka'na ga." Selalu perbanyak kebaikan untuk orang tua. Itu, tilorangi, tasidekkangi, asal masidekkaki. Makkeda pesanna Syekh Ali Jabir almarhum, kalau Anda bersedekah di masjid, di pondok pesantren, ingat, niatkan 50% untuk orang tua. Namoi pamettu ni bawang makkeda, 50 sebbu, 25 sebbu puang ambo'ku kasi amma. Asal masih kasi, insya Allah, tidak barakka. Silakan coba. Iya. Nah, jadi selain sedekah, baca Bacakan Fatihah. Bacakan Quran. Engka to wita malappi, nabacangi Quran. Mana? Engka to wita nasaba de nissengi mangaji alena. Nassurang ko tau. Bacakan Quran ambo punya. Oke. Lipa. Lipa siddi. Siminggu mi nakapuru. Jangan naik kata sibau. Lima kopi mang. Itu jadi ulang dari apa? Iya ko engka maka pole, maka dipakkanja. Ya? Ya, suli, ko engka, itu ni lau. Ya. Itu jamping itu riuluta, iya ko engka to mate, kasoro na bawa. Tapi makkukkuewe, itu lo mesti makkeda kasoro. Iya kasoro e pertama banyak perlu. Engka siama kutana ngomong perlu. Tapi dua sekolah. Anak-anak kurang paham lah. Nasa sih, perlu pertama, kasoro pertama perlu. Iya, pertama. Padahal dia kasoro pertama perlu. Awi. Kami tu tau tu Pak Buntu. Jadi wettunna mate matuakku, kuwanio, makkedai Pak, tolong jolo dipasae, uluranna, uluranni. Kan isu to kasoro masuk, aku emang dia kasoro yang ni. Biasa ni, aku emang aku polisi taruh di rogi di masa pusa-pusa. Kita nak pulung mana, jadi aku bawa polisi. Tentu kak mana makkeda, "Pikku ni Pu Imam." Ala ku iya ko missengngero. Sialli na gosona kada siko atau iya. Kalau biasa ko mani. Pertama ni, apa iyo ko rugi ni ko makkeda, "Pasilli kasoro." Oke, ko kalau, waktu itu saya ingat sekali, tiga puluh pengen itu foto pakai, "Pasilli kasoro." Jadi, nabola Pu Imam pura mangaribi, makkeda Pu Imam, "Ada tu, Ustaz." Engkaji anu, Pak Imangnge kedaka, "Passille kasoro'na matuakku," nasa, "Iya, cucu." Tapi makkeda Pu Imam, "Iya, cucu." Anakku, makka magi pada kan si menjauh. Nene nasa ni bawa rumah saya itu, kami sakit marah. Tadi. Itu kan gara-gara sini agama itu pakai kasoro. Pole ka impagai makkasia, magi nurung pui mani kuburina bukan ini cappu tau, iya pole kaja massu. Ni maka majama, terima kasih. Laku magi naseng, magi ga kasoro ko bah. Nah, situ gitu pui mani. Lo kate tiaji, na podang Ustaz Mustafa, Ustaz ni ama gimana kasoro, aku kata sekedar sini dulu. Jadi, tabi sini minta maaf, itu kan dari sini agama itu. Mari mereka kasoro nanti diulu sekalian, maka diulu termasuk ini nanti malebbi matanya dari alai kok baru kasoro berlaku iman. Tapi kalau kita mau bilang hadiri, ya kau ini lagi boleh makan aja kasoro spring be. Tak pernah kan tuh iman, jauh tuh. Apa kau di rumah ya, Pak? Insya Allah. Jadi saya minta maaf. Itu juga turun. Sekali lagi saya katakan, itu juga turun kau kamu. Tidak. Pada ke sini, Pak, saya sampaikan orang di masjid. Ya, bukan di Pak Nobar aku bagus. Ada ini, Mbak, belum diburu. Tabe, bawa saya ke masjid. Nanti di masjid, Pak Imam bagi-bagi sama anggotanya. Ibawa lo kuro kiburu. Ya, bagi-bagianmu. Mako ati na subuh ku simuri, mako tu simuri. Dia memakai dia nak cakap si mana, dia nak kesiakan dan sebagainya. Tapi makanya dipakai lebih, dipakai rajin, pakai wisara. Bawa lo ke sini. Itu kan turun agama itu pakai mesti bawa kiburu. Tidak ada. Itu kan hanya sekedar ucapan terima kasih. Tapi saya minta maaf, ini perlu diluruskan. Itu pasal kosong itu tutup, ketambahannya perlu. Itu sina. Kira bisa boleh nak kasoro, bisa pusat petang. Kenapa ada tu kasih reso, dah pui mali, dah pagi dulu langsung. Ini saya ingatkan. Jadi, ingerangi lu, tomatoatta. Siapa yang selalu mendoakan orang tuanya satu? Siapa yang selalu bacakan membacakan Fatihah, membacakan Quran orang tuanya, dua. Yang ketiga, siapa yang selalu bersedekah untuk orang tuanya, apa dia masih hidup atau dia sudah meninggal dunia, maka insya Allah akan Allah tersenyum pada saudara, maka orang tua kita pun juga akan tersenyum melihat kita. Iya ko micawa-cawa itu tomatoa mitaki, micawa-cawa tu Puang Allah Ta'ala mitaki. Bettuanna baca, siapa yang membahagiakan orang tuanya, tunggu kebahagiaan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Silakan coba. Iya. Iya. Saya hanya berniat memberangkatkan ke tanah suci orang tua saya. Saya lebih awal dipanggil orang. Ustaz, ini di umrah. Lebih awal ka jokka. Dena meta lisu sika. Ambo si upunyaka kasi lo Mekah makkeda umrah nana. Nappi unyaka kali ambo sejaki ube ka pende ki umrah. Tapi kasi makkeda Ustaz, ini ki umrah bawa jolo jamaah. Alhamdulillah, saya berangkat sama orang tua saya. Tidak lama kemudian saya kembali muncul lagi berniat untuk mertua saya. Saya sudah mendaftar haji, bapak bilang haji. Makkeda pegawai nani, Pak, mantanya gitu Ustaz, 25 tahun waktu itu. 25 tahun waktu itu, waktu ku mendaftar. Maka ya, aku pindah jadi, insya Allah mudah-mudahan itu si tu. Ternyata mertua saya selalu berdoa waktu namanya nomor namanya Mekah tahun 2015. Karena polo main itu tuku. Magi na siminggu melo na jokka pammake wettuero ada telepon salah satu dari travel. Ustaz, Anda mengantar jamaah haji plus Anda berangkat dengan gratis. Alhamdulillah. Siminggu melo na jokka tauwe, Pak. Iya, engka kasi makkukkuewe 300 na waja, de na jadi. Coba. Jadi, bisa ngenjekeng Mekah, pammasena Puang Allah Ta'ala. Olehnya itu, kalau Anda ingin dibahagiakan oleh Allah, ridha Allah, ridha walidain, riona Puangnge, tagattung ri riona dua itu matoa, wa sukhtullah fi sukhtil walidain. Caina Puangnge, tagattung ri caina dua itu matoa. Mudah-mudahan dapat barakah Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saya minta maaf ketika, kalau ada hal yang saya sampaikan tidak berkenan di hati Bapak Ibu yang hadir. Sekali lagi saya minta maaf. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.